Governu sei halo diskusaun kona-ba impaktu husi hasa'e saláriu mínimu. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, foin lalais ne'e nia simu ona karta petisaun husi reprezentante traballadores no KSTL iha selebrasaun Loron Mundiál Traballadór sira iha Timor-Leste kona-ba saláriu mínimu. Tuir Assanami hateten, petisaun ne'ebé governu simu ne'e, empregadór sira tenke kria fatin seguru durante servisu no hasa'e saláriu mínimu. Konsellu Ministru halo ona diskusaun kona-ba petisaun ne'e, maibé ministériu balu sei tetu nia impaktu molok lori ba Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e, Assanami husu ba públiku atu konsidera traballadór nu'udar parseria ho empregadór, hodi kria kondisaun ne'ebé di'ak iha servisu fatin. Paradigma entre traballadores ho sira ne'ebé ke fó servisu. Hanesan patraun. Ita agora parseria. La'ós patraun ho matan-roos lae. Parseria. Tanba ne'e maka ó bele na'in ba loja, ó bele na'in ba fábrika, ó bele na'in ba, maibé tenke servisu hamutuk di'ak ho traballadores. Buat normál ida ne'ebé mak sira haree. Ida, seguru sosiál. Ida, i seguru iha servisu fatin. Ne'e importante. I ne'e mak buat balu ne'ebé ita ko'alia. Pontu ida maka atu hasa'e saláriu. Hasa'e saláriu ne'e Sekretáriu Estadu mai aprezenta ona, i ami hotu haree katak importante. La'ós saláriu traballadór sira liur de'it, maibé funsionáriu públiku mós importante. Maibé tanba ministériu balu sei tetu hela, tanba nia impaktus. Entaun Ministériu Finansa, Ministériu husi kombatente veteranus sei haree, kombatente libertasaun nasionál sei haree. Iha buat balu ne'ebé ke hakait an ba seluk. Entaun mai ita haree. Durante ne'e, traballadór timoroan sira ezije governu no Parlamentu Nasionál atu hasa'e saláriu mínimu iha Timor-Leste, husi dólares 115 ba dólar 150, tuir situasaun atuál. Benvinda Ximenes, José Mendes, GMN.